Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. Vámonos, antes de que ambos tengamos que reportarnos enfermos. Ellis insistió en conducir y yo nunca pude negarme. En el camino me tomó de la mano y cuando el tráfico disminuía, Ellis se giraba para mirarme directamente, iniciando conversaciones sobre cualquier cosa como si no hubiéramos hablado en años. Mi estado de ánimo mejoró gradualmente. Revisé los correos electrónicos y revisé el horario de Ellis para la semana con familiaridad. Me sentí feliz gestionando diversas tareas, grandes o pequeñas. Informé a Ellis sobre sus citas matutinas y hablé de varios planes de trabajo que tenía en mente. Ellis murmuró de acuerdo y besó mi mandíbula ligeramente. Siempre confío en mis instintos cuando se trataba de trabajar. Harás que Manop te lleve a casa esta tarde o conducirás tú mismo. Conduciré yo mismo. ¿Qué quieres cenar? Te llevaré a celebrar y te daré la bienvenida. Dijo alegremente. Tengo que recoger a mi gato de la clínica esta tarde. No puedo ir. Podemos recoger a tu gato primero y luego salir juntos, sugirió. Pensé por un momento antes de aceptar. Está bien. Unos 30 minutos después llegamos a la oficina. Cuando entré con Ellis, los chismosos de la oficina se quedaron atónitos y en silencio. Algunas miraban con curiosidad. Luego se retiraron a sus escritorios. Nadie se atrevió a meterse con el gran jefe. Ven y siéntate en mi oficina. Bueno. Como Titi ya había reclamado el puesto y el escritorio, me encontré en una situación similar a la de un nómada. Ellis tomó la oportunidad de compartir temporalmente su oficina conmigo. Pasé la mañana recuperando varios datos de Titi. Al hacer esto, esencialmente, estaba usurpando su papel y afirmando mi autoridad sobre él. Era inevitable que estuviera disgustado, pero a mí no me importaba. El trabajo era más importante que los sentimientos de alguien que no eran honestos. Si no fuera por el pedido de Ellis, habría ido a decirle que empacara sus cosas. No le permitiría la oportunidad de pavonearse así. Tanto Ellis como yo pasamos el tiempo enterrados entre números y montañas de documentos. Ellis había dejado de molestarme durante más de una hora, porque ahora estaba absorto en el trabajo que tenía delante. Antes, Ellis pasaba cada diez minutos para preguntarme si tenía hambre o estaba cansado, lo cual yo rechazaba cada vez, tratando de concentrarme únicamente en mi trabajo y no distraerme con sus persistentes preguntas. Sin embargo, hubo momentos en que casi cedí ante él. Señor Ellis, tiene una visita, informó Titis en tono neutral, pero su expresión parecía mostrar cierta satisfacción. ¿Tengo una cita? Ellis me preguntó, pero no había visto la cita en su agenda. No, no la tienes. Le contesté a Ellis, dándole a Titi una mirada inquisitiva. Dice que se llama Run. La punta de mi lapicero tronó contra el papel y la habitación quedó en silencio. La horrible sensación de anoche regresó y me golpeó con una tormenta. ¿Fue una coincidencia o fue intencional? ¿Dónde está? Ellis me miró brevemente. Su rostro era estoico, pero sus ojos parecían intranquilos. Estaba esperando afuera, señor. ¿Quiere que prepare la sala de recepción o no lo invito aquí? Antes de que Titi pudiera terminar, me levanté de mi silla y salí silenciosamente de la habitación, diciéndome que iba a tomar un café. No quería escuchar la respuesta de Ellis, sin importar el cuál fuera. Se encontrarían de una forma u otra, ¿verdad? Pat, espera un segundo. Oye, Pat. Ellis me siguió de cerca mientras salía de la habitación. Agarró mi muñeca con firmeza antes de que pudiera desaparecer de esa área ejecutiva. Voy a tomar un poco de café, ¿quieres algo? pregunté sin mirarlo directamente, caminando intencionalmente más rápido para escapar, pero él siguió. Pat. ¿Qué pasa, señor Ellis? Espera un momento, date la vuelta y habla conmigo, dijo Ellis con la voz teñida de dificultad. Yo parecía vacilante y agitado como si quisiera decir algo pero no se atrevía a hacerlo. Si tienes un invitado deberías ir... No me malinterpretes, escucha.